Okay, shalom. Selamat Hari Paska tauka Hari Pengangkat Jesus ari Pemati ngagai kitai semua baka pagi tu. Aku ukai khotbah semina aku macha ari Injil Matthew 28 ayat 1 ngagai ayat ti ke pengujung iya. Munyi tu ke iya Jesus angkat ari mati. Udah lepas hari Sabat, Tumu pagi hari Minggu, Maria Magdalin enggau Maria ti siku nya mansang ngagai kubur. Tekala nya tanah lalu balat amat berenyang, laban siku malekat Tuhan nurun ari serega, datai lalu maringka batu nya ari mua kubur, lalu duduk ba batu nya. Gamal malekat nya baka kilat, lalu gari iya burak baka salju. Bala jejaga balat amat takut ke iya, datai ke sida nyau getar-getar lalu baka orang ke mati. Tang ku malaikat nya bejaku ngagai indu dua iku nya, Anang takut, aku nemu seduai ngiga Jesus, ke udah diregang. Iya nadai ditu, laban iya udah diangkatka ari mati, munyi ti udah dipadahka iya. Datai kitu, lalu peda endur alai iya gali. Udah nya, mupuk seduai enggau jampat lalu padahka ngagai sida murid iya, Iya udah diangkatka ari mati. Lalu iya diatu mansang ngagai Galili dulu ari kita. Din kita deka meda iya. Tu pesan aku ngagai seduai, pia ko melikat nya madah. Seduai iya lalu beguai-guai mupuk ari kubur nya, takut tang gaga ati, lalu belanda madahka sida murid iya. Tekala nya Jesus betemu enggau seduai iya, lalu bejaku, Tabi ke seduai. Seduai iya lalu mansang ngagai iya, megai kaki iya, lalu nyembah iya. Lalu ku Jesus bejaku ngagai seduai iya, Anang takut, mupuk meh seduai, lalu asuh bala menyadi Aku mupuk ngagai Galili. Din sida deka meda Aku. Lebuh indu dua iku nya benung dirantu jalai, sekeda sedadu ke nyaga kubur nya mansang ngagai negeri, lalu madah ngagai sida tuai imam pasal semua utai ti udah nyadi. Lebuh sida tuai imam udah baum enggau sida tuai bansa, sida lalu meri duit ngagai sida sedadu nya. Ku sida, Padahka ngagai orang mayuh. Sida murid iya datai lebuh malam hari, lalu ngenchuri bangkai iya lebuh kami tinduk. Lalu enti Tuan Gubernur ninga pasal pekara tu, kami deka bejaku ngagai iya, ngambika kita enda kena penusah laban nya. Bala sedadu lalu ngambi duit nya, lalu ngereja nitihka asuh sida, lalu jerita nya ditaburka ngagai orang Judah nyentuk ngagai sehari tu. Ditu menyadi, iya nya bala sedadu tu deka meri duit ngagai okay bala governor tu deka meri duit tu ngagai bala sedadu okay kira ke nyuap okay sedadu tu madah ke utai nya enda nyadi okay nya pengangkat Yesus enda betul tapi ko sida madah okay mayat iya dicuri ulih bala murid iya lalu kena nyuap sida nya tadi ngasuh sida enda bejaku enda madah ke utai tu nyadi sida iya meri duit. Okay, nyadi utai tu enda betul menyadi ya. Okay, Yesus tetap angkat ari pemati. Sambung baru. Okay, ayat ke-16. Murid ke-11 iku lalu mupuk ngagai menua Galili, ngagai bukit sigi ti udah dipadahka Jesus ngagai sida. Lebuh sida meda iya, sida lalu nyembah iya, tang sekeda sida kakang ati. Jesus mansang Ngagai sida lalu bejaku, Semua kuasa di serega enggau di dunya udah diberi ngagai diberi magang ngagai Aku. Nya alai bejalai kita ngagai semua bansa lalu gaga sida nyadi murid Aku, baptisa sida dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus, lalu ajar sida ngasika semua pesan ti udah diberi Aku ngagai kita. Lalu ingat, Aku deka seruran enggau kita nyentuk ngagai pengujung dunya. Nyadi menyadi dalam Tuhan, iya nya meh bacha ari Injil. Okay, Matthew 28 ayat 1 ngagai ayat ti ke 20 menyadi pasal Jesus udah angkat ari pemati. Ari pengangkat Jesus ti ari mati, okay, kitai mega orang ti arapka Tuhan ke tetap angkat ngagai ari pemati suatu hari ila. Okay, nyadi aku arapka kitai raban gerija BM Hornbill tetap kuat dalam Tuhan, anang mantul, anang lembau, anang ngetu. Okay, kitai nyembah Tuhan, muji Tuhan. Okay, nya meh nyadi dalam Tuhan lelengau meh ke kita semua. Tapi apa boleh buat laban tu maya PKP, okay, kitai dikurung orang, enda diasuh orang, okay, mindah ke bukai. Jadi arapka kitai maya PKP tu kitai begulai enggau keluarga kitai, anak kitai, bini kitai au awakka kitai sama besampi muji Tuhan ba rumah bekaul berandau enggau pangan diri okay awakka kitai tetap gerai lantang senang dalam penusah ti nyadi ke diatu. Nyadi aku arapka kitai sabar okay aku besampi ke kita semua arapka kitai kering gerai semua di dalam semua pengawa. Ya Tuhan merekatka kitai. Selamat Hari Paska iya nya ngingatka hari pengada ah sorry ngingatka pengangkat Yesus ari pemati menyadi au. Tuhan merekatka semua kitai. Amen.